हम यार हैं तुम्हारे। Ah, kalowar HP-na, jo. हमसे मिला करो, हमसे मिला करो। Nah, bagaimana? HP-HP sudah keluar semua. Langsung arekam. Dhâddhi sè èdhântè' bânnè ayat, ghulâ mon karo maburu hadis bân ayat ta' ènangkrè. Nangèng mon lagu, ah, kalowar sè tè'-dhântè' ko langsung dâ' iyâ, dâ. Teppa' karè ngapa dinna', dâ. Sukses ta' sukses orèng seppo? Empèyan pottrana sè bâdâ è Congabâ nèka saè napa ta' saè? Sèttong, coba tèngghu. Mon pottrana sampèyan ajâgâ bhâjâng lèma bâkto, berarti sampèyan nèka sukses. Amin, ko, Bu. Cengngeng. Huh, cè' peddhâng jhâ' lo' toman nemmo orèng ghântheng kakè, Bu. Malu akedip sakalè. Eh, aku sudah punya istri. Loh, emang kamu kira aku laki-laki murahan? Sorry, ye. Ada yang janda tidak? Hah? Ya, makè janda sè omor 18 rowa. Makè janda mon omor 50 arabâdhâ majhâdhi' bhâi ko'. La ta' nyarè lar-kalèr ka masakè'. Adhu, mon sè towa ta' kèra sakè' ko. Ajiyâ sè nangkèn ghibâ ka bengkel tok. Mon ghi' lagghu rantaiya pegghâ', lem-malem ebbânna aleddhu'. Sèng malem abusina matè, la dinah ra. Enjâ'. Mon omor 20 mayu. Nomor 50 ta' langkong sapora. Bânnya' ta' èpangèddhâ tèdung dhâggi'. Apa, tèdungnga èpamèccèt tengnga malem, èpangaès laot. Bilâ sè nyontiga mon dhâ' iyâ? Sapa sè acerrèng hau-hau jâ? La maksodda ghibâ ka dokter, mon pas èpèccèt dhibi', èkaès dhibi', kan ta' èghibâ ka dokter, ta' èpasuntik rowa. Ngakopa'. Hah? India? Ada insaf kok, yula tan. Lah, aku anak baik-baik sekarang. Ta' nyanyi India, la padâ ngobâ koca potè, dhâ' mènta lagu India, kakè. Arapa jhâ' mènta'a lagu Magadir, dhâ' iyâ. Hah? Iyâ, makè laguna kona sè orèng sè anyar, iyâ. Lah, kona nèka kokona parana, yu. Dinah makè ta' patè soghi ana' engko' ra bhâjâng, Bu. Dinah makè ta' dhâddhi pejabat ko' ra bhâjâng. Dinah makè ta' paraddhu è masyarakat ko' ra bhâjâng. Dinah makè ta' terkenal ko' ra bhâjâng. Nèka bhâkal dhâddhi lan-jhâlân salamet ghulâ bân ajunan. Amin. Mangkana dhâbuna Kè Syair, "Jhâ' sampè' adhingghâl solat bâkto sè lèma', torè lakonè jhâ' korangè kodhu ghenna'. Sadhâjâ kaluwarga eppa' embu' bân ana', jhâ' sampè' ènthèng bân sèyang bân malem paènga'." Dhâbuna Kè Syair. Mon sampè' adhingghâl solat bâkto sè lèma', awas dhing pon matè, dhu, sènga', sènga', sènga'. Olar kala ghâ' sangghâr kabbhi bhâkal nyengnga'. Mungkar Nakir nokol sè dâlâ ta' nga-onga'. Ra, sossa kabbhi. Toro' ta' man-toman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru, utamaèpon ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru padâ ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Hanif Hasan. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Farid Hasan, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungaghi, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan Kyai Haji Fathul Mannan, ajunan Kyai Haji Fathur Razi, tor jhughân ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Sabit, wa man indahum minal ulama, bân sadhâjâ para ghuru, para kèyaè sè kasempadhân mangkèn hadir tor alèngghi è ka'dinto tempat, nyo'on sapora. Bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ para kèyaè, para alim, para ulama sè ampon alèngghi. Secara istimewa, pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Az-Zahra, Kyai Haji Muniri Anas, beserta seluruh jajaran majelis keluarga sè kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi acara haflah akhirus sanah, tor jhughân haul yang kelima Kyai Haji Muhammad Nasib Zain. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong, alèngghi, apangghi dâlem kabâdâ'ân sehat. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Moghâ mandhâr kaulâ ajunan ta' coma apolong è congabbhân, congabbhân ghi. Tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun apolong asareng para ghuru, para kèyaè dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma. Tor jhughân sholawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân sholawat bân salam ka'dinto, moghâ dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at samangkèn èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'addhâ. Kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Nèka mangkèn coma haul èngghi, ta' pa langsung amolodhân. Nah? Napa? Laèn. Yâ, makè la ta' èpalaèn kan padâ. Daripada ghi' empèyan nang ghi' entar du kalè. Daripada alesso du kalè, ta' ngo' pas pamarè sakalè, yâ. Bhunten, ta' paham molodhân. Mon kasokanna molodhân, nyarè berjanji pas patotoghâ marèn. Enten nongghun. Allahumma sholli ala Muhammad. Mungkin èkasokanè bi' keluarga dâlem, pas amolodhân, pas amolodhân lestarèn. Sadhiyâ'aghi berzanji pahamolodhân. Èngghi mongkèn ngaghungè hajhât laèn, pagghun abâdhâ'aghin acara laèn, ya bhunten ta' ponapa. Bapak Ibu hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ bân ajunan ngaghungè na' poto, ngaghungè pottra. Pottra èsabâ' dâ' ka pendidikan, maka ka'dinto sè partama kaulâ bân ajunan kodhu ngaghungè tojjhuwân para rabu. Kalau tanpa tujuan, jadi ada harus niat. Dhâddhi sè partama, ajunan pottra èsabâ' ka pendidikan nèka niyaddhâ sampèyan kèng terro dâ' remma'a. Tojjhuwânna ajunan pottra ka'dinto ma'lè kadhi ponapa? Nèka kodhu bâdâ è atè kaulâ bân ajunan untuk menentukan sikap dan untuk menentukan ponapa dhâggi' kaulâ bân ajunan sè bhâkal èkalako ketika pottra-pottra kaulâ bân ajunan bâdâ è proses pendidikan. Karna ghellâ' non, tor kadhâng para rabu, manabi è Bhângkalan, ana' nèka asakola tor kadhâng ètanya'aghi niyaddhâ mè' asakola. Iyâ, kèng polana tatangghâ la asakola, kabbhi la asakola noro'aghi. Sè pentèng kor narè'-narè' la mangkat, sè pentèng lem-malem dâteng. Sè nèka lho. Nèka è Bhângkalan, mon è kanto lo' ngoca'a polana sara'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, jangankan na' poto èsabâ' ka pendidikan para rabu. Kaulâ bân ajunan nèka lho, mon ajhâlân, mon terro dâpa'a ka sè èentarè kodhu andi' tojjhuwân. Ajunan kala' dâpa' kanto ta' kèng polana andi' tojjhuwân sè ka kanto. Èngghi, kan? Ajunan ghârâ-ghârâ andi' tojjhuwân, pokol 1 ka Congabân. Nomer, maka ajunan molaè ghellâ' pagi karena ada tujuan di jam 1. Molaè ghi' lagghu ajunan atana' la èpabânnya'an. Arapa? Lakè' dina'aghina tako' matè. Mon biyan ka kanto bâ lakè' ta' ngakan, ghu ta' matè. Lah kan sudah ada tujuan, sampèyan sè ngobu sapè, molaè bâri' ngarè' du kalè pon. Arapa? Lagghu' ta' sempat ngarè'. Lah kenapa kok bisa siap-siap? Ada tujuan. Sampèyan bâdâ tojjhuwân mangkèn. Lerres, lerres. Malemma sampèyan kalambhi la èsal-sal, sè kemma sè èangghuy lagghu'. Akhèr, bâkal èngghi ta' mon tang kanca rèya la mangkat dâ' ta' mon sampèyan, jhâ' kodhu ngetthok. Marè èangghuy ka pasar bâri'. Arèya, èangghuy ka mantan, yâ. Arèya. Kan dâ' iyâ, kan? Anjiyâ. Apa kan èngghi? Kenapa kok demikian? Sampèyan punya tujuan. Dan gara-gara tujuan itu, sampèyan bisa memperhatikan persiapan, bisa memperhatikan waktu. Sehingga sampèyan ghellâ' karena kol 1 bâdâ acara. Sampèyan molaè kol 12, sampèyan dhuli langsung abhâjâng. Tako' ta' nyapo acara. Alhamdulillah, marè abhâjâng ta' adhikkèran lekka. Bhender? Arèya la èngghi ongghu. Kenapa? Ada tujuan. Akhèrra pas abeddhâ' è adâ'na kaca. Allah, pas èbukka' jhârumma, pas èkèkkè'. Kapan la sèpa' kodhungnga, jhârumma èlang. Pas lakèna, "Jhârum kemma, jhârum, jhârum." Jhârumma ècolo' jiyâ. Orèng sè èpasibuk. Lah, kok bisa demikian? Arapa? Teppa'. Sè kemma sè èteppa'è jiyâ? Teppa', Bu. Sè kemma sè mateppa', Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan berangkat dâ' ka'dinto, dâpa' dâ' ka'dinto dengan waktu yang tepat, dengan tempat yang tepat. Ma' bisa dâpa' kanto. Dhi compo' ampon andi' tojjhuwân jhâ' berangkat ka kanto. Bâkto ampon èatur, persiapan ampon molaè bâri' èkalako. Anapa ma' bisa ghântheng sanèka kabbhi? Semua karena ada tujuan. Sècèpon ghi' buru panitia, sudah ada tujuan dari 3 tahun sebelumnya. Sè ngonjhâng, yâ 3 taon sè ngonjhâng. Ma' cè' abiddhâ, yâ. Ollè sabulân rapat, mangkèn nèka acara begitu mewah, acaranya besar, yang hadir banyak. Alhamdulillah, berkat ècèrcèr cokop. Kenapa kok bisa demikian? Karena sudah dipersiapkan. Kok dipersiapkan? Ada tujuan sebelumnya. Mangkana berkat tambah cokop. Mon ta' cokop, bâdâ sè ngala' duwâ' berarti. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka pottra èsabâ' ka pendidikan, ajunan kodhu andi' tojjhuwân. Tang ana' sè èpangajhi kèng lè dâ' remma rèya. Anapa sè èpangajhi? Tang ana' rèya mè' èsabâ' ka kèyaè, kèng lè dâ' remma. Mon sampèyan ta' andi' tojjhuwân, maka sampèyan ta' kèra ajâgâ ka pottrana, maka sampèyan ta' kèra ayap-siyap ka pottrana. Maka sampèyan ta' kèra ro-nyoro ka pottrana, ta' kèra ajâgâ. Sè pentèng rè'-narè' la mangkat, sè pentèng la malem dâteng, sè pentèng la maso' sakola. Kan sanèka, kan? Ma' èsakola? Yâ, mangkana pa ta' sakola, jhâ' tatangghâ sakola kabbhi. Dhâddhi sè asakola kèng polana ro'-noro'aghi. Bahkan tor kadhâng mon è Bhângkalan nèko bâdâ sè jhung nè-bânnèyan polè, berhubung tidak punya tujuan, tor kadhâng ana' sè asakola yâ bânnè kèng èterraghi, kèng noro' embughâ rowa, yâ ambu la ta' èamèttaghi bu-ambu dhibi'. È Bhângkalan, mon è kantokan sè adâ'ân. Jhâ' è Bhângkalan kèng nèng dâdâ'enna. Ana' kèng la maso', kèng noro' embughâ ka sèlè. Yâ la lo' èterraghi, kèyaè, bu, ma' tamba na'-kana'. Arè ana' sapa rèya? Ana' Misnadi, yâ, ko'. Bâ sakola dinna'? Èngghi ollè 3 bulân. Bulâ lè 3 bulân, kèyaè lo' tao jhâ' bâdâ na'-kana' anyar. Apa nabit ètanya'aghi, "Dâmma Mistia ro?" "Tadâ', Kèyaè." "Dâmma?" "Ambu." "Bilâ?" "Bâ taon bâri' sè ambu." La ètemmo ambu ta' èamèttaghi la tadâ' bâdâ è Jhâbâ. Tapè nèka è Bhângkalan, mon è kanto sara'an, Ka'. Amin, Allahumma. Sè ngoca' amin nongghu jhâ' pampenthong bi' ko' kakè, yu. Allah, cè' la ngajhiyâ ngoca' amin, pateppa' karè ngapa dinna' rèya? Pon terrossaghi naghi. Maka, sè bâri'-bâri' ta' andi' tojjhuwân, sè bâri'-bâri' ta' andi' ngen-angen, ma' èpasakola kèng lè dâ' remma. Pada kesempatan kali ini, saya akan menyampaikan apa yang dicontohkan para nabi dan para rasul terkait tujuannya terhadap anak-anak para nabi dan para rasul. Nabbhi bân rasul nèka punya tujuan, ana' nèka terro padâ remma, nèka andi' tojjhuwân. Sè tojjhuwân ka'dinto ètoro' bi' para alim, para ulama, para rabu. Sè kaulâ bân ajunan kodhuna jhughân padâ. Ana' nèka kodhu andi' tojjhuwân, èpadâ remma'a tang ana', terro dhâddhi apa tang ana'? Jelas, jelas. Sè partama, Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qubal mautu idh qala li banihi, idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di." Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Ketika Nabi Yakub menjelang mau wafat, pottra-pottrana èpanggil bi' Nabi Yakub. Napa dhâbuna Nabi Yakub? "Cong, engko' satèya matèya, Na'. Engko' abâliyâ ka Allah. Mon bâdâ engko' bâri'-bâri', engko' sè ajâgâ kakè. Engko' sè mateppa' kakè mon sala, sè mabhendher kakè mon kalèro. Mon kakè ta' beccè', mon kakè kalèro, mon kakè sala bâri'-bâri', engko' sè mateppa'. Satèya engko' jhâ' matèya, Cong." Pertanyaan seorang ayah kepada anaknya, "Ma ta'buduna min ba'di?" Mon sèngko' matè, kèra-kèra kakè nyembhâ'â sapa ghu'-lagghu', Cong? Mon satèya rèng bâdâ engko' sè ajâgâ, mon kakè ta' abhâjâng, engko' sè ajâgâ. Mon kakè ta' ibâdâ, engko' sè ajâgâ. Mon kakè sala, sèngko' sè mateppa'. La engko' rè matèya satèya. "Ma ta'buduna min ba'di?" Mon sèngko' matè, apa sè èkalako bi' kakè? Nyembhâ'â sapa kakè? Èjâwâb bi' pottrana, "Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun." Lah, jhennengngan wafat, jhâ' kobâtèr, dân ghulâ pagghun nyembhâ Pangèranna ajunan bân Pangèranna rèng seppona ajunan. Rèng seppona ajunan Nabbhi Ibrahim, Nabbhi Ismail, Nabbhi Ishak. "Wa nahnu lahu muslimun," bân dân ghulâ nèka Islam, dân ghulâ bhâkal pagghun nyembhâ Pangèran rèng seppona ajunan bân Pangèranna ajunan, èngghi ka'dinto nyembhâ Allah Subhanahu. Coba. Jadi, Nabi dan Rasul itu ketika membahas masalah anak, yang dikhawatirkan tang ana' rè bâ' pagghuna nyembhâ ka Allah, tang ana' bâ' pagghuna abhâjâng, tang ana' bâ' pagghuna dâlem kabâdâ'ân to'at. Nèka sè èpèkkèr para nabbhi bân para rasul lambâ'. Bâ mon kaulâ bân sampèyan mangkèn, mon kè'-sakè'an la towa kan sè èpèkkèr bânnè ana' abhâjâng ta' abhâjâng, jhâ' sè èpèkkèr, "Adhu, dhâggi' pas mellas tang ana' mon èdina engko'. Enjâ' ennè' rowa mon engko' matè mènta pèssè ka sapa kana'?" Èngghi, èngghi, kan? Sè èpèkkèr tako' mellas, kan? Kaulâ bân sampèyan ketika abahas matè, sè èkarèna ana' poto tako' dhunnya mellas, tako' ta' andi' pèssè, tako' romana ta' ghântheng, tako' pèssèna ta' bânnya', tako' lakona ta' mapan. Nèka sè èpèkkèr bân kaulâ bân ajunan mangkèn. Dhâddhi lakar orientasinya dari awal nèka ampon dhunnya dari orèng seppo. Mangkana ketika matèya, rèng towa ngolok ana', sè èpessen bânnè masalah ibadah mon mangkèn. Coba' pas bâdâ rèng sakè', ghu ta' èolok kabbhi ana', "Dâmma nènè' mo? Dâmma dâ? Su? Dâmma sè? Is? Dâmma nènè' mat?" Apa, Bu? Omor padâ lo' ètemmo, Cong. Ponggi padâ bâdâ sènga' engko' matoro' ayo. Lokè'an sè bâ-bâbâ jâ' ngessu. La, lokè'an sè è bârâ' sè bâdâ bhungkana jhâtèna dingemmad juwâ. La, pabengkon rè ding Miss Nadi rèya. Lè kennèng ghâbây pamolèyan. Dhâddhi, matèya sè èpèkkèr. Apa bhunten, ta' ponapa, sanèka dhi' ta' ponapa, ya, daripada atokar samarèna para rabu. Kèng coma sè kodhu èpakaadâ', na' poto nè kèra-kèra mon ètinggal wafat bi' kaulâ ajunan, bâ' pagghuna nyembhâ ka Allah. Ini yang harus kita jaga. Ini bukan cuma masalah Nabi Yakub, Nabi Ibrahim sama. Nabi Ibrahim ka'dinto para rabu, pottrana bân rajina Siti Hajar bân Nabi Ismail èsabâ' è lem jhurâng. È lem jhurâng, Ka'. È lem jhurâng, bârâ' ghunong, lao' ghunong, dâjâ ghunong, tèmor ghunong. È dâlem jhurâng èbâbâ. Adâ' romana orèng, adâ' ka'-bhungka'an, èsabâ' è tempat nèka. Samponna binè bân ana' èsabâ' è jhurâng. Napa dhâbuna Nabi Ibrahim? "Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in, ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah." Pangèran, binè bân ana' bi' ghulâ èsabâ' è sèttong jhurâng. Biwadin, èsabâ' è jhurâng. Ghairi dzi zar'in, sè tadâ' bu-tombu'na sakalè karo bâto bân tana. Tapè tempat nèka 'inda baitikal muharram, sè tempat nèka budiyân bhâkal dhâddhi dâlemma ajunan. Baitullah, ini tempat yang akan dibangun Ka'bah. Istri saya, anak saya, saya titipkan di tempat lembah ini, yang tidak ada penghuninya, tidak ada kayu, tidak ada tumbuh-tumbuhan. Tapi tempat ini akan dibangun rumah Engkau, ya Allah, Baitullah. Kenapa kok demikian? Rabbana liyuqimus shalah. Yang demikian itu agar anak-anak kami menyembah dan menjaga sholat lima waktu. Kèng ana' ghulâ ma' lè paghuna bhâjâng, mangkana sabâ' è kanto è dhi'na Ka'bah nèka. Mangkana Ka'bah kassa kan è lem jhurâng, sampèyan mon orèng toman dâpa' ka Mekkah kan è bâbâ kassa. È bâbâ nèka dhâsar Ka'bah ghi' bâdâ jhung dâlemman polè. Du'aaghina mandhâr dâpa'a kabbhi ka Mekkah Madinah. Dhâr dâpa'a kabbhi ka Mekkah Madinah. Mandhâr ta' karowa dâpa', mandhâr hajjiyâ. Ghulâ marè dâpa' soalla. Kèng ta' hajji. Maca ghellem pentong bi' ko' marèn. Dhâr dâpa'a kabbhi, dhâr hajjiyâ kabbhi. Mangkana sampèyan bi' ulama, mon bâdâ rèng dâteng dâri Mekkah, entar aziarah. Aziarah ca'na rèng Madhurâ entar. Ta' langkong, yu. Mon aziarah ka rèng dâteng dâri Mekkah, rè jhâ' mènta kodhung. Wah, mènta kodhung, ha? Mon kèng èberri' tanya'aghi pola bâdâ polè. Apa jhâ' terro kadhâng, "Engko' kodhung, Lè', lho." Sèttongnga, "Engko' cella'." Entar ka rèng dâteng dâri Mekkah, pas kèng request lè-ollè, sampèyan. Entar ka rèng dâteng dâri Mekkah nèka mènta du'a, orèng dâteng dâri Mekkah nèka mandhi du'a. Du'aaghi, Lè'. Engko' ma' lè padâ dâpa' ka Mekkah Madinah kèya. Sanèka mènta du'a. Abbhu. Kapètto kaolemman, molè lèr-kèlèran. Ghi' ta' dâpa' ka bengkona pas ambu è bâbâna pao, pas èbhungkar attassa. Dhing kakè sèyapa, Lè'? Andi' sè cella' bân dupai. Dhing kakè, andi' sè sarimi duwâ'. Aduwan lè-ollè, jhâ' ghi' ta' dâpa' ka bengko lè bhungkar ro' lan-jhâlân kakè. Jhâ' ghellâ' kakè rè, Bu. Bân mon èparèngè aèng Zamzam, mon èparèngè aèng Zamzam, nèka jhâ' kor ènom, karna bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma'u Zamzam lima syuriba lah." Aèng Zamzam nèka tergantung sajjhâna bân pangaterrona orèng sè adhâ'âr. Mangkana mon dhâ'âr aèng Zamzam, jhâ' kor dhâ'âr, asajjhâ ghâllu sampèyan. Napa sè èkasajjhâ? Kasajjhâ. Aèng Zamzam nèka aèng sè tembus ka sowarghâ, para rabu. Nah? Èngghi, maksodda jhâ' bâkor ènom, sabellunna dhâ'âr asajjhâ ghâllu, "Ya Allah, kalabân barokana Zamzam, dân ghulâ padâpa'aghi ka Mekkah Madinah," sanèka. Sajjhâ ghâllu, "Ya Allah, kalabân barokana aèng Zamzam, dân ghulâ pabârâssaghi panyakèt zahir, panyakèt batin." Sanèka jhâ' kor dhâ'âr, aniyat ghâllu. Karna ma'u Zamzam lima syuriba lah, ca'èpon Nabi Muhammad, aèng Zamzam tergantung pangaterrona orèng sè ngènom. Terro napa sampèyan? Bâca pan adhâ'âr aèng Zamzam, bi' Allah bhâkal èkatekka. Amin. Rèng congabân pas adhâbu, "Apa jhâ' engko' bân ngènom aèng Zamzam asajjhâ, mè' ta' lem tekka?" Bânnè hadis sè sala, aèng Zamzam ma' camporan. Mè' camporè aèng congabân, ya ta' mandhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' mandhi camporè aèng congabân. Ya ta' ècampora, Ka', jhâ' mangkèn jata nèng 5 liter, Ka'. Pas sè ziarah satanèyan dhiyâ, terro cokop, ya totta' ghâllu medrum. Tambâi bân sellang dâ' iyâ, alhamdulillah. Bânnè karo ènomma orèng, makè ènomma sapè cokop. Oh, bâdâ lebbina panyèram bhâko apa? Alhamdulillah, makè bhâkona azam-zaman kèya. Bâh, dimbiyan, makè dhi' ghulâ compo', ècampor. Ta' ècampora mon sèntar cè' bânnya'. Ghulâ ngèbâ nèng 10 liter, terro cokop bân totta'. Alhamdulillah, bânnya' karèna mangkèn. Pola bâdâ mènta arè karèna ka compo'. Bânnya'. Tatangghâ paghi' akomentar dâ' iyâ, "Buntar karèng dâteng dâri Mekkah, pas aberri' aèng Zamzam camporan." La ngoddi akomentar, njâwâb mon bi' ghulâ. Yâ, mon terro sè asli, mangkat dhibi' ka Mekkah. Wala kèng ngambâ' dâteng alèka bânnya'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ghulâ bân ajunan, na' poto. Orang tua yang sukses itu orang tua yang bagaimana? Orang tua yang apabila dia sudah berangkat ke akhirat, dia meninggalkan anak-anaknya dalam keadaan menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktèna jhâ' ana' nèka pagghun ajâgâ ibadah, tèngghu bhâjângnga bi' empèyan. Mon ana' sampèyan ajâgâ bhâjâng, pastè teppa', pastè bhendher, pastè saè nèka. Jhâ' terro kadhâng mangkèn na'-kana' qunut lè ka ta' apal. Padahal èbâlâi sakola, mè' ta' apal, iyâ ta' ngapallaghi. Dâpa' ka roma, ta' èpantau bi' rèng towa. Ma' ta' èpantau, mè' ta' èjâgâ. Jhâ' rèng towa ta' andi' tojjhuwân, sè pentèng la asakola. Ollè ta' ollè, sè pentèng la mangkat. Kan sanèka. Ana'nga qunut lè ka bunto'ong padâ kabbhi pangimamè, "Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man hadait, wa tawallana fi man hadait, wa barik lana fi man hadait." Ca'na malaèkat dhâr dhuli matè congè ko. Enthok-thok kacèthak jâ. Hadait kabbhi makè saèbu apal ko. Jelas, jelas, èngghi. Maka sampèyan saya nyatakan, sukses ta' sukses rèng seppo, empèyan pottrana sè bâdâ è congabân nèka saè napa ta' saè? Sèttong, coba tèngghu. Mon pottrana sampèyan ajâgâ bhâjâng lèma bâkto, berarti sampèyan nèka sukses. Amin, ko, Bu. Cengngeng. Huh, cè' paddhâng jhâ' lo' toman nemmo rèng ghântheng kakè, Bu. Malu akedip sakalè. "Eh, aku sudah punya istri." "Loh, emang kamu kira aku laki-laki murahan?" Sorry, ye. Ada yang janda tidak? Hah? Ya, makè janda sè omor 18 rowa. Makè janda mon omor 50 arabâdhâ majhâdhi' bhâi ko'. La ta' nyarè lar-kalèr ka masakè'. Adhu, mon sè towa ta' kèra sakè' ko. Ajiyâ sè nangkèn ghibâ ka bengkel tok. Oh, ghi' lagghu rantaiya pegghâ', lem-malem ebbanna aleddhu'. Sèng malem abusina matè, la dinah ra. Enjâ'. Mon omor 20 mayu. Nomor 50 ta' langkong sapora. Èpanyar ta' èpangèdhâ tèdung dhâggi'. Apa, tèdungnga èpamèccèt tengnga malem, èpangaès laot. Bilâ sè nyontiga mon dhâ'. Sapa sè acerrèng hau-hau jâ? Lha, maksoddhâ ghibâ ka dokter, mon pas èpèccèt dhibi', èkaès dhibi', kan ta' èghibâ ka dokter, ta' èpasuntik rowa. Ngakopa'. Hah? India. Ada insaf kok, yu, la tan. Lah, aku anak baik-baik sekarang. Ta' nyanyi India, la padâ ngobâ koca potè, dhâ' mènta lagu India, kakè. Arapa jhâ' mènta'a lagu Magadir, dhâ' iyâ. Hah? Iyâ, makè laguna kona jhâ' orèng sè anyar, iyâ. Lah, kona nèka kokona parana, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka sampèyan mon terro onènga pottrana sampèyan nèka bhâghus napa bhunten? Tèngghu mon sampèyan nèka pottrana sè asakola, pottrana sè mondhuk, dâpa' ka roma, pas ajâgâ bhâjâng lèma bâkto, nèka tandhâ bhâkal dhâddhi na' poto sè soleh. Nèka tandhâna, Ka'. Amin. Allahumma. Mangkana orèng kona lambâ', orèng kona lambâ' nèka ana' nèka sè èjâgâ nèka, lè, Pa'. Solat nèka, lè. Coba perhatikan orèng kona lambâ'. Mon ana'na dhuhur kol 1 pas ngalèlèng, èsarè bi' rèng towa nèka. "Cong, molè, Na', molè." Dhuk-beddhuk, yâ, ko'. Bhender, bhender. Padâ dhuk-beddhuk mangkè kanto. Molè. Dhuk-beddhuk, Cong. Molè, abhâjâng. Marè asar ngalèlèng polè sampè' para' maghrib ta' dâteng. Èsarè lambâ'. "Molè, Na', jhâ' arè." Jhâ' arè kèya. Molè abhâjâng asar. Maghrib ka Isya, asambhung lambâ' nèka ta' toron, bhâjâng è langghâr. Sobbhu èjâgâi lambâ'. Mangkèn para rabu. Dimma bâdâ atokar bân na' poto marghâna bhâjâng. Palèng sè èkatokar marghâna pakèt data. Hehehehe, ko'. Èngghi, kan? Mangkèn sè èkatokar palèng ana'na mènta HP, palèng sè èkatokar ana'na mènta sepeda motor. Ana' abhâjâng ta' abhâjâng, nomer 7 mangkèn. Mon sampè' bhâjâng nèka sè èpaèlang kaadâ' para rabu, tandhâ bhâkal calaka è dhunnya, bhâkal calaka è akhèrat, bhâkal calaka. Mangkana sènga', sè laèn nèka ollè panyèmpang, kèng mon bhâjâng nèka sènga' nomer sèttong. Dhâddhi mon sampèyan sè dâ' bilâ saos rèng seppo, sè dâ' bilâ saos sampèyan, bilâ abâ' abâli ka Allah. Kèng mon na' potona dâlem kabâdâ'ân ajâgâ bhâjâng lèma bâkto, jhâ' kobâtèr, sampèyan bhâkal salamet, sampèyan bhâkal bhâjjhrâ, sampèyan bhâkal maso' sowarghâ kalabân bhâjângnga na' poto. Perhatikan, saten bhunten orèng abhâjâng nèka ollè empa' è dhunnya, Ka'. Orèng abhâjâng nèka ollè empa' è dhunnya. Èkabâlâ sè empa' bi' ghulâ. Èkabâlâ'aghi. Kenapa kok harus sholat? Anapa tujuannya kok harus sholat? Sadhâjâ nèka kodhu akompol dâ' ka bhâjâng nèka para rabu. Sèttong, orang yang sholat itu akan diampuni dosanya oleh Allah. Orèng sè ajâgâ bhâjâng lèma bâkto, pabânnya'è sampèyan dhusa, pabânnya'è alako ma'siyat, pabânnya'è sala, pabânnya'è alako jhubâ'. Kèng mon bhâjâng ghi' èjâgâ, matè bilâ'â bhâi. Dhusa nèka ta' kèra bânnya' èghibâ matè, karna bhâjâng nèka fungsina nyapora sadhâjâ dhusa sè èkalako bi' kaulâ ajunan. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Shalawatu khamsin kaffaratul lima bainahunna." Bhâjâng sè lèma bâkto nyapora antara bhâjâng sèra sè dhusa marèna sobbhu sampè' kol 11 alako dhusa, kor abhâjâng dhuhur, dhusa dhâri ghi' lagghu' èsapora. Sèra sè alako dhusa marèna dhuhur, kor abhâjâng asar, ghemmet dhusa bi' Allah èsapora. Sèra sè alako dhusa marè asar, kor abhâjâng maghrib, dhusa marè asar èsapora. Sèra alako dhusa marè maghrib, kor isya abhâjâng, dhusa marè maghrib èsapora. Sèra dhusa marè isya, kor sobbhu lagghu' abhâjâng. Terros, bhâjâng nèka maghemmet dhusa sabbhân arè para rabu. Mangkana ghulâ bân ajunan, mon kèng bhâjâng ghi' èjâgâ'â, na' potona sampèyan bhâjâng ghi' èkalakowa, jhâ' kobâtèr. Orèng sè ajâgâ bhâjâng ka'dinto ta' kèra andi' dhusa bânnya', karna sabbhân arè èkorsep. Cang sapa pala saarè èkombâ lèma kalè pas ta' bersèya, Bu? Pala saarè èkombâ lèma kalè cang sapa makè ta' bersèya mè' becca lèka. Bu, pala saarè lèma kalè, Ka', sè èkorsep. Bhender. Mangkana rèng kona lambâ' nèka sè bhâjâng nèka lho, na' poto tako' ta' abhâjâng. Coba, ghulâ bân ajunan mangkèn nèka èangghep ana' ollè barokah èbâ' ka pondhuk, ta' mon soghi, kan nèka mangkèn sè èpèkkèr dhunnya. Ana' èpamondhuk, ana' sè bâ' madrasah, molè usaha bhâko pas soghi, tatangghâ pas ngoca', "Mon ana' mangemmat jhâ' kèng ollè barokana kèyaè, ko'." Ma' ètemmo, Bu', ajuwâ pas soghi satèya bânnya' pèssèna. Dhâddhi kapan soghi pas èangghep ollè barokah. Kaulâ ngabâlâ man-kamman, soghi nèka bânnè barokah. Mon pan soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghuy kennèng bâlâ dhiyâ. Napa barokah nèka? Ziyadatu khairin minallah. Orèng sè pan molaè dhi pondhuk bhâjângnga èjâgâ. Na'-kana' sè marè sakola, bhâjâng èjâgâ para rabu. Tandhâ nèka orèng barokah nèka. Dinah maghi ta' soghi kèng mon bhâjâng ngastètè. Dinah maghi ta' soghi kèng mon ka bhâjâng tè-ngatè. Nèka bhâkal dhâddhi na' poto sè macellep ka rèng seppo. È dhunnya bhâkal ontong, è akhèrat bhâkal dhâddhi lan-jhâlân sowarghâna kaluwarga. Amin. Dhâddhi bhâjâng nèka nyapora dhusa sè partama, ènggi? Makana sènga'. Bhâjâng. Nomor dua, ponapa bhâjâng nèka faidana para rabu? Bhâjâng ka'dinto sèra sè alako bhâjâng, maka orèng sè ajâgâ bhâjâng nèka ta' kèra alako kalakowan ma'siyat. Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Orèng sè abhâjâng nèka ta' kèra alako jhubâ', karna bhâjâng nèka tanha nyegghâ. Ponapa bhâjâng? 'Anil fahsya'i wal munkar, dhâri kalakowan sè ta' bhendher bân dhâri kalakowan jhubâ'. Toraè bi' ajunan, bâgiyân orèng sè ahli ma'siyat, ka bhâjângnga pastè ènthèng. Toraè. Mon bâdâ malèngnga sapèda pas ajâgâ bhâjâng lèma bâkto, Ka', sapèda ghulâ bâgiyâ. Haram, nè. Mon pas bâdâ bhâjângnga ngastètè, pas ghi' ngèco' sapèda, sapèda ghulâ bâgiyâ. Nèka biyâ polong-polong. Ta' kèra ma'siyat nèka ta' kèra apolong bân bhâjâng, para rabu. Orèng nè mon ahli bhâjâng, ta' kèra alako ma'siyat. Mon ama'siyat, ta' kèra abhâjâng. Dimma bâdâ malèngnga bhâjâng, Ka'? Ta' kèra apolong, jhubâ' bân bhâjâng nèka ta' kèra apolong. Paham, paham ènggi? Tèngghu bi' empèyan. Bâdâ sèttong kètab, nyamana kètab, Shahihu Sholatin Nabi. È kètab nèka abahas masalah sholat, sholatta Ghustè Kanjeng Nabi, para rabu. È bab awal langsung èbahas. Ca'èpon, "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Bhâjâng nèka nyegghâ dhâri kalakowan jhubâ' bân kalakowan ta' saè. Anèng bâdâ orèng abhâjâng tapè lebur alako dhusa. Anèng abhâjâng, anèng lebur alako dhusa. Neng kètab nèka pas èkabâlâ, mon bâdâ orèng abhâjâng, pas ghi' alako dhusa, bhâjângnga nèka ta' teppa', kèng. Mon bhâjângnga teppa' ta' kèra alako jhubâ', para rabu. Abhâjâng, kèng, mon bhâjângnga ta' teppa', kan bâdâ tor kadhâng kaulâ bân sampèyan abhâjâng, mon abhâjâng, kèng sè abhâjâng karo kèng bhâdhân, pèkkèran ta' noro' abhâjâng. Sè asojud ka Allah coma dâi, atè ta' sojud ka Allah. Nèka makè abhâjâng dâ' lampadhâ, para rabu, karo kèng nopowèn fardhu, tapè bhâjângnga lo' dhâddhi kalakowan bhâghus è dhunnya. Bânnya' rèng abhâjâng sanèka nèka. Abhâjâng, pas ondhem, abbhu, jhâ' makè abhâjâng, ya Allah, bhâko, ya Allah. Abhâjâng dhuhur polana ondhem, haram sè èkènga'è bhâkona tako' kaojhânan. Dhâgghâ' èkaloppaè, kapan jâgâ? Allahu Akbar, ollè tello', ollè empa' ongghu. Bâdâ, bâdâ. Ah, la mon bhâjâng nga' nèka nè makè abhâjâng pagghun alako ma'siyat, para rabu. Anapa? Bhâjângnga sè abhâjâng karo bhâdhân, atè ta' èghibâ abhâjâng. Arè bu-kembuk rè, aghuring jhuko' ka apa èkaloppaè. Lebur bhâjângnga èssè ring-ghuringnga jhuko'. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Adhu, jhuko' èkaloppaè ta' èbâta ongghu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mandhâr ètemmo bi' ennè', mandhâr èbâta'aghin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Adhu, potthon kana' è mana jhuko' mècè'. Bhâjâng, mon abhâjâng kèng èssè ring-ghuringnga jhuko'. Dhâddhi sè abhâjâng karo bhâdhân sè nyembâ, pèkkèran ta' noro' abhâjâng dâ' Ghustè. La ca'èpon kètab Shahihu Sholatin Nabi, bhâjâng sè bâdâ bân nèka nèka para rabu. Makè la abhâjâng pagghun alako ma'siyat. Rèpot mangkèn, Ka'. Abhâjâng è bengko sè ngèmamè lakèna. Lakèna sala ta' akoca' ana kaosan bâriyâ. Sala la akaosan è budi kaossa ghi' bâdâ bâca'anna. Semen Gresik, kokoh tak tertandingi. Belanja di bulan ini dapat diskon 50%. Silahkan hubungi nomor 0823326416 4 semua. Èbâca bi' binèna paghemmet, tèghâ kaloppaè ta' maca Fatihah bi' sè maca kaossa lakèna, yâ, deng. Aku apa? Arè kakè sè èkoca', deh, Bu. Abhâjâng, mon abhâjângnga kèng carana ta' bhendher, para rabu. Bhâjângnga tor kadhâng ta' tuma'nina, tadâ' i'tidal la. Perhatikan, Ka', san-mesan abhâjâng. Kaulâ serrèng mangghi, nè. Bhâjâng nèka antara rukun sèttong bân rukun laèn kodhu apèsa, ta' ollè asambhung. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Kodhu neng-enneng nèka. Empèyan pola ta' ca'-maca, ta' osa ca'-maca, karna bâca'anna sonnat. Neng-ennengnga nèka wajib. Mon ta' neng-enneng, bhâjângnga empèyan nèka ta' sah para rabu sacara fikih. Maka mon bhâjâng nga' nèka, nèka pagghun makè abhâjâng lebur lako ma'siyat. Dhâddhi, Allahu Akbar. Ambu ghâllu. Sami'allahu liman hamidah. Intisab, jhekjhek manjheng, nè ambu ghâllu. Karna sè bânnya' bânnè sè nèka. Allahu Akbar, sami'allah. Arapa tanangnga makè ta' langsung dâ' essa, Ka'? Mon ngalar bed bâddhâi rapa? Jhâ' ro'-noro', jhâ' ro'-noro' kakè ta' tao, Bu. Jhâ' ro'-noro' tok-tok bi' ko' marèn kakè. La enjâ' bânnè ta' ollè nekkem, neng-enneng ghâllu, dâi. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Dânna' rè tanang rè. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Allah. Jhâ' ro'-noro' pentong bi' ko' marèn kakè, jâ. Arapa cè' lakèna kakè sè èkoca' bi' ko' rè? Ya Allah, pas didinna'. Nèka mon ta' neng-enneng, ulama bâdâ sè adhâbuwâghi nèka ta' sah bhâjâng, Pak. Allahu Akbar, sami'allah. Arapa makè ta' langsung kala' dhiyâ sè kowan? Hah? Iyâ, jhâ' ngoca' ka engko', ngoca' ka lakèna kakè, jâ. Jhâ' engko' mon abhâjâng lo' dâ' iyâ, grupna lakèna empèyan disampo dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, orèng abhâjâng nèka saten-bhuntenna è dhunnya èberri'in bârâmpa? Empa'. Nomer sèttong? Èlang. Apa ghi' terrossaghi, jhâ' rèttong la èlang, nè. Orèng sè ajâgâ bhâjâng nèka, na' poto sè abhâjâng, rèng towa sè abhâjâng. Ta' osa abahas è akhèrat. È dhunnya bi' Allah ampon èparèngè empa'. Nomer sèttong, dhusana èsapora. Nomer duwâ', ta' kèra alako. Hajiyâ, Ka'. Wah, dâ' iyâ. Rèng abhâjâng, pas ta' kèra alako, èko. Hah? Ta' kèra alako. Dhâddhi, mon ghi' lebur lako maksiat, berarti bhâjângnga konslet. Sapa ngoca' kon apa ghi' buru, jâ? La haula wala quwwata illa billah. He, terrossaghi tolè bundessa, jâ. Bahaya ceramah dinna' rè. Bhâjângnga konslet. Oh, jâ, tol. Ca' ghellâ', ca' ghellâ', Bu. Arè lakèna kakè sè dâ' iyâ, rè. Ta' lakèna kakè kabbhi, rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Tor kadhâng bhâjâng nèka ta' langkong binè'an, cangkemma è lowar. Secara hokom fikih, rèng abhâjâng, cangkemma pagghun è lowar, empèyan ta' sah. Maka empèyan mon ngangghuy ruku' sè sadhâjâ'ân rowa, kodhu akodhungan dâlem ghâllu. Topowè kaddhâ rè, Bu, arè, arè, rè. Rè, padâ iyâ, rè. Bân kodhung ghâllu. Dhâddhi kodhu atopo cangkem nèka. Aslina cangkem nèka para rabu nèka abânnè aurat. Tapè mon ta' ètopowè sampèyan, empèyan masa onèng ghân kemma apèsana aurat bân sè ta' aurat. Mangkana ca'èpon kitab fikih, "Wa kullu ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajibun." Untuk mastèyaghi bahwa atutup kabbhi para rabu maka kodhu topowè è adâ'. Maka mon ruku', ruku' kan sanèka kabbhi kan, ghi? Empèyan mon terro essa bhâjângnga kodhu ngangghuy kodhung, lè'-lè' ghâllu, dhi, topowè cangkemma è adâ' sanèka, nè. Paham? Paham? Amallaghi. Nomer duwâ', ketika aruku', ketika asojud, ghârighi' nèka kodhu melkot, Ka'. Kodhu melkot ghârighi' nèka. Saten-bhuntenna tello' ghârighi', pol-empol, pas sè abhârengngè pol-empol duwâ' kodhu melkot. Sanèka. Dhing soko nèka. Dhâddhi mon sanèka, nèka ca'èpon ulama ta' sah bhâjângnga, kodhu melkot. Mon bisa. Mon la ghârighi' capo' ghârrâ jhâ' paksa tako' cethodhân pas colpak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas, jelas, èngghi. Nomer sèttong, para rabu orèng abhâjâng, dhusana bi' Allah èsapora. Mangkana na' poto sè abhâjâng, pottrana sampèyan sè abhâjâng, pastè ontong. Pottrana sampèyan ta' kèra andi' dhusa. Amin. Nomer duwâ', mon sampèyan pottrana abhâjâng, para rabu, ta' kèra alako kalakowan jhubâ'. Karna bhâjâng bân kajhubâ'ân ta' kèra apolong è sèttong orèng. Mon abhâjâng, ta' kèra alako ma'siyat. Mon lebur ma'siyat, pastè ènthèng ka bhâjâng. Toraè nèka. Nomer tello', orèng sè abhâjâng nèka bhâkal èberri' jhâlân kalowar kalabân ghâmpang sareng Allah. Amin. Mangkana dhâbuna Allah, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Wasta'inu, mènta'a tolong sampèyan kabbhi, bis sabri, kalabân sabbhâr, was shalah, bân kalabân asholat dâ' Ghustè. Mon bânnya' musibah, mon bânnya' masalah, duwâ' carana kalowar dâri masalah. Sèttong, sabbhâr. Nomer duwâ', nyembhâ ka Allah, pabâli ka Allah, pabânnya' masalana sampèyan, parajâ musibana sampèyan. Sampèyan ngaghungè Allah sè lebbi rajâ. Mon èbhândhingngaghi bân Allah, masalana sampèyan tadâ' pa-napana. Jhâ' rèng andi' masalah pas ngupload status, ya Allah. Jhâ' atokar bân lakèna, "Surga yang Engkau janjikan, neraka yang Kau berikan, manis yang aku hayalkan, pahit yang aku rasakan, manisnya janjimu." Empèyan mon tèpona andi' masalah, mon seddhi, jhâ' upload ka status. Sampèyan ngupload ka status, ca'na sampèyan orèng sè ajhâring status sè ma' lè nèser, lè ta' tèghâ. Bânnè nèser sè nèggu jhuwa. Nyorak. Herrâ jhâ' tompes, yâ, èkowa bi' orèng. Orèng nyagu senneng kabbhi ka sampèyan. Oh, empèyan, jhâ'. Sakejjhâ'-sakejjhâ'. Jhâ' empèyan nèka sakejjhâ'-sakejjhâ' kèlèpaghi bhâi status. Jhâ' la karo ngakan ko' ajâm. "Halo, guys. Pagiku ditemani bukang ayam." Empèyan mon dhâ'âr ko' ajâm paèghâbây status, ajâ paddhâng, jhâ' lo' toman nemmo ko' ajâm. Orèng mon sè biyasa ngakan ko' ajâm ta' ghâbây status. Bu, sapa mon nyèma' lambir? Nompa' mobil, abbhu langsung OTW. Paddhâng jhâ' lo' toman nompa'an tèghâl bâdâ pa-napa nè. Jangan mengharap iba dari seseorang, karena tidak semua orang menyukai apa yang sampean tampakkan. Ketahuilah, tanpa status pun kita baik-baik saja. Orang yang suka kita tidak butuh itu, dan orang yang membenci kita tidak mempercayai itu. Tèghâl sè biyasa bhâi. Sè pentèng ghulâ bân ajunan ampon bâdâ è jhâlânna Allah. Tatangghâ senneng ta' senneng, bâjhi' ta' bâjhi', bânnè urusanna ghulâ bân sampèyan. Imsyi fi thariqillah wa la tubali ahada, fa inna likulli syai'in muhibban wa mubghidha. Berjalanlah di jalan Allah, jangan pernah menghiraukan orang lain, karena setiap seseorang pasti ada yang mencintai dan pasti ada yang membenci. Mulai di kanto, upload status, "Mohon maaf, aku tidak punya waktu untuk membenci orang yang membenciku, karena aku sibuk mencintai orang yang mencintaiku." È kemma Pak Eko? Ghulâ la èobâ Pak Eko dâ'enna'. Allahumma sholli ala Muhammad. Korang 5 mennit. Napa India? Kaulâ makè la padâ ghâ' nangès, sampèyan ta' lagu India, la, jâ. Ta' èonjhâng polè, marghâ ta' lagu India, la torot. Dhâddhi sampèyan adhântè' nyanyi napa ghellâ'? Pola sala ngonjhâng, pola ngonjhângnga Burudin kèng teppa' ka engko' sè èonjhâng. Iyâ, lambâ'. Mangkèn adâ'. Èngghi, jhâ' rèng antoko ghulâ, ghu ta' èonjhâng ceramah, èonjhângnga nyanyi ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghulâ mon anyanyi, Ka', HP-na kalowar kabbhi, dhi. Tèngghu bi' sampèyan, mè' temmo. Tèngghu neng YouTube. Ghu ta' ghulâ kapan èpettè' langsung anyanyi, adâ' sè maburu ayat sakalè. Dhâddhi ghulâ sapidato ghellâ', bhâjâng bâdâ empa', adâ' ta' maso', Ka'. Coba, "Hum yaar hai tumhare." Ah, kalowar HP-na, jo. "Humse mila karo, humse mila karo." Nah, bagaimana? HP-HP sudah keluar semua? Langsung ngerekam. Dhâddhi sè èdhântè' bânnè ayat, ghulâ mon karo maburu hadis bân ayat ta' ènangkrèna, kèng mon lagu, kalowar sè ta' èdhântè' èko langsung dâ' iyâ, dâ. Oh, teppa' karè ngapa dinna', dâ. Apa, yu? Jhâ' toron. Allah, jhâ' toron èko. Iyâ, mon sè bâbâ nyengghu ta' lèca' è attas, rè. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pon, dhâddhi rèng sè ajâgâ bhâjâng nèka, pottrana sampèyan sè ajâgâ bhâjâng. Mon sampèyan, tang ana' jâ pokok kodhu nyembhâ ka Allah, kodhu tako' ka Allah. Mè' temmo jhâ' tako' ka Allah. Ajâgâ bhâjâng lèma bâkto. Orèng sè ajâgâ bhâjâng nèka pastè ontong. Ta' osa bahas è akhèrat. È dhunnya saos, setten bhuntenna. Bâdâ bârâmpa? Nomer sèttong, èsapora dhusana. Nomer duwâ', ta' kèra alako ma'siyat. Nomer tello', èberri' jhâlân kalowar ketika andi' masalah. Sè nomer lèma', sè nomer empa', para rabu, orèng sè ajâgâ bhâjâng nèka bi' Allah rejhekkèna ètangghung. Orèng sè ajâgâ bhâjâng, bi' Allah rejhekkèna sè èpanabâng. Ghulâ bân sampèyan, bi' sè nabâng rejhekkè tèghâ ta' abhâjâng. Bi' sè alako, bu, tèghâ jâ-ngajâ, ya Allah, mon la kadhung ka bhâko. Mangkana, Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka lo' langsung adzan. Ana mè' ta' langsung adzan. Ma'lè sè bâdâ è tengnga tegghâl, sè bâdâ è tengnga talon nèka ma'lè onèng jâ' 10 mennit aghi' adzan. Mangkana èberri' peringatan ghâllu. Èngghi, kan? Kalau seperti Jawa, Surabaya nèka bâdâ syair tanpa waton. Akeh kang apal Qur'an hadise, senneng ngapirke marang liyane. Sanèka sebelum adzan. Untuk daerah Congaban, ya Imamal Mujahidin. Shalatu wassalamu alaihi. Ya man nasara bikal muhaiminu lailan nilta ma nilta wal anamu niyamu. Bâh, nyongghu asar bisa lontar dhâggi' rè. Cocok kè, ko. Sapa adhâbu cocok kè? Allah, la yolok ekkè ko dâ' enna'. Anapa ma' bâdâ tarhim? Sè bâdâ è sabâ ro ma' lè tao jâ' 10 mennit aghi' adzan. Dhâddhi molaè sanèka molè asalènan landhu'ngè sabâ ka mas. Jelas? Dhâggi' pala kèng marè bhâjâng dhuhur ghi' korang, bâli polè ta' ponapa. Kèng dhâggi' kapan para' asara. Ya basyiral huda, ya Rasulullah. Sabâ' ghâllu landhu'ng, asalènan ka mas, bhâjâng asar. Masalah kèng marè asar ghi' korang, bâli polè ka talon ghibâ landhu'ng. Kèng mon dhâggi' kapan? Ya karimal akhlaq. Wah, lebur. Sabâ' landhu'ng asalènan ka mas. Masalah kèng marè bhâjâng maghrib ghi' korang, abâli ka talon polè ghibâ landhu'ng. Ma' lè torassa landhu' èbhârengngè rèng-ghârângan lè, ka. Orèng nè mon bhâjâng sè èjâgâ, mon Allah sè ètabâng, dhunnya nèka bi' Allah èpaghâmpang. Tèngghu kèyaè, ka. Kèyaè nèka, dimma bâdâ kèyaè pas ra-sara tèghâl juwâlân ka lem pasar ngala' terrep. Ghulâ bânnè lalang sampèyan alako sara, bhunten. Kèng mon bhâjâng abhâjâng, abhâjâng ghâllu. Tèngghu kèyaè, bhunten. Bâdâ kèyaè pas jâng-ajâng kan enten, kan? Kèng bhâjângnga bânnè karo wajib. Kol 3 malem jâgâ. Kanto kol 12 la jâgâ, nyèram bhâko. Kèyaè kol 3 jâgâ, orèng tempona sarèn pa' nyamana tahajjud, hajat, witir, sampè' sobbhu berjemaah, molang, dhâggi' pokol 7, pokol 8 bhâjâng duha, pokol 9 paya, jhâ' la molaè kol 3 asarèna. Kapan asarèna? Tok, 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 tamoy dâteng. Sè lakè' ngèbâ amplop, sè binè' ngèbâ ghulâ. Empèyan pokol 7 pas bâdâ tok-tok-tokan labâng, jhâ' kor bukka' tèngghu ghâllu dâri jendela. Anggotana Bank Mekar jâwâ. Ngakopa'. Ella, ghu kèng kabâlâ, yu. Jhâ' rèng anasè' ghuring bâdâ è kabingkar, mowana glowing ollèna Bank Mekar, ko. Mangkana cong abbhâna ka tè-potè mowana, Ka'. Tè-potè, jhâ' bheddhâng ghân 3 juta. Kèng lè'èrra paghun celleng. Torot, ca'na bu'-embu', ma' ngonjhâng jiyâ. Bi' sapa soro ngonjhâng ko', po? Bi' ta' ngonjhâng sè lem-kalem rowa. Jhâ' lè temmo ko' makènè'-kènè' ghârrâ. Bâh, kandhâna ghârrâ, maksodda bhâsana ghârrâ. Tèngghu kèyaè, ya Allah. Bhunten, bânnè, Ka'. Kodhu alako ghulâ bân ajunan. Jhâ' rèngan syari'atta kodhu usaha ghâllu. Kèng ta' langkong marghâ lako, jhâ' sampè' atinggal bhâjâng. Orèng sè marghâna alako pas bhâjâng dâgghâ tellat, nèka èkamalarat, para rabu. Mangkana, pa, tor kadhâng sè èkalako karè nyèksana, lakona ta' bânnya', tor kadhâng rogi. Tèngghu orèng sè ajâgâ bhâjâng, ghellâ' non para kèyaè. Enten lo' jâng-ajâ, kèng bhâjâng èjâgâ tèngghu. Dâlemma rajâ, pondhughâ rajâ, tokona rajâ, mobilla rajâ, binèna. Bo nyangghu binè drum mon kèyaè bi' kakè, yu. Mon padâ rajâ èko. Apa? Jhâ' sambung, Buk. Ngoca' èkkè bân ngoca' lempo jiyâ jhâ' sambung. Padâ remma' arè, Ka', pas èbâlâi jhâ' endâ' iyâ rè. Kangko' ngoca' èkkè, pas ngoca' lempo, pas èsambung. Apa, Cè'? Adâ' èdhu-budhu makè sè ceramah mon teppa'na rèng congabân, rè. Èpa-teppa' ka rèng apa kakè, Cè', Bu'? Arapa jhâ' ngoca'a lempo, tadâ' iyâ lo' pa-apa. Pon nèka è dhunnya nèka. Ya akhèrat, wis, molèya ko'. Jadi, napa kita bâgi bâgun molèya? Apa jhâ' ghulâ ghi' ngallèya? Bâdâ asar ghi' bâdâ pangajiân, bâdâ maghrib kèdhi' adâ' polè-polè ka. Mau kalènteng kèdhi'. Bâdâ isya kanto polè. Pokok tèghâpal tapèlpal ghulâ, mulai dâri pagi, ghellâ' pagi ngèssè'è kadur. Lèma' saarè samalem, dâpa' ka roma kèdhi' nèka pokol 2, pokol 3. Lagghu' pagi nemmone tamoy mangkat polè. Ghulâ sampè' mèkkèr, "Ya Allah, pas bilâ tang ana' sè andi' alè'?" Mon bilâ mangkadhâ èko. Aduh, la ta' mampu ko'. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. La iyâ, akhèrat, pottrana sampèyan sè asolat nèka pastè maso' awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamatis shalah. Sè èbitong budiyân nèka bhâjâng, ibadah sè laèn ghi' ta' èbitong, bhâjâng èbitong kaadâ'. Mon bhâjângnga bhâghus, pastè sowarghâ. Mangkana pon ulama, sampèyan mon terro onènga, engko' rè maso' sowarghâ apa naraka, yâ? Engko' rè salamet apa enjâ'? Ta' osa nya'-bânnya' sè èbahas. Ka bhâjâng ngastètè napa èndhèng. Mon ta' nyapo' sobbhu, ta' kèr-pèkkèran, bhâjâng lambat ta' sossa. Ca'èpon ulama èpakon tè-ngatè tako' kèng nyamana sampèyan la ètolès è bâng-labângnga naraka. Mandhâr bi' Allah padâddhi orèng sè salamet. Lamon pottrana sampèyan sè bâdâ è pondhuk, bâdâ madrasah, pas bhâjâng èjâgâ. Sampèyan sèdhâ bilâ'â bhâi. La sèdhâ, pon. Kèng pottrana sampèyan asolat lèma bâkto, bhâjâng lèma bâkto, sampèyan sèdhâ. Sampèyan pagghun narèma amal ghânjhârân. Sampèyan sèdhâ, ana'na abhâjâng saarè samalem lèma kalè. Èpako dhâbuna ulama, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Sadhâjâ bhâjângnga ana' èbâghi ka rèng towa sè matè. Ana' abhâjâng ollè 10 ghânjhârân, saarè samalem ollè 50. Rèng towa sèdhâ pon ta' bisa abhâjâng. Kèng ana' andi' ana' lèma' abhâjâng kabbhi, andi' ana' 10 abhâjâng kabbhi. "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Sadhâjâ bhâjângnga ana' èkèrèmmaghi ka rèng towa bi' Allah sè sèdhâ. Rèng towa nèka èpasalamet ghârâ-ghârâ ana' poto pagghun abhâjâng è alam dhunnya. Jelas? Dhâddhi, sampèyan mon tao, oh, tang ana' rè kodhu nyembhâ ka Allah, tang ana' kodhu tako', tandhâna kodhu abhâjâng. Jadi, sampèyan akan mengawasi, pottrana bânnè coma èpasakola, èjâgâ, molè ka roma ta' abhâjâng, èpasènga', molè ka roma ta' abhâjâng, maka bhâkal èghibâ, bhâkal diarahkan, bhâkal ètonton, èghighiri. Maka molaè saka'dinto, insyaallah bhâkal tercapai pendidikan. Parcoma, para rabu, kaulâ bân ajunan nèka makè la alèm dâ' remma mon ta' abhâjâng dâ' faidana. Tèghâl makè ta' patè alèm, kèng mon ka bhâjâng èjâgâ, bu, lambâ' dhâddhi bhuju'. Ta' mangkèn ambu dhâddhi bhuju' orèng, pas dhâddhi jhârângkong kabbhi. Paham, paham, jelas? Makana, Nabi Ibrahim sè èpènta pottrana. Coba, apa yang diminta Nabi Ibrahim kepada Allah terkait anaknya? "Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." "Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati," ya Allah, dan kaulâ padhâddhiyâghi orèng sè abhâjâng, kaulâ tok, "wa min dzurriyyati," na' poto, ya Allah, pabhâjângaghi, na' poto pabhâjângaghi. Dinah makè ta' patè soghi ana' engko' ra bhâjâng, Bu. Dinah makè ta' dhâddhi pejabat ko' ra bhâjâng. Dinah makè ta' paraddhu è masyarakat ko' ra bhâjâng. Dinah makè ta' terkenal ko' ra bhâjâng. Nèka bhâkal dhâddhi lan-jhâlân salamet kaulâ bân ajunan. Amin. Mangkana dhâbuna Kè Syair, "Jhâ' sampè' adhingghâl solat bâkto sè lèma', torè lakonè jhâ' korangè kodhu ghenna'. Sadhâjâ kaluwarga eppa' embu' bân ana', jhâ' sampè' ènthèng bân sèyang bân malem paènga'." Dhâbuna Kè Syair. Mon sampè' adhingghâl solat bâkto sè lèma', awas dhing pon matè, dhu, sènga', sènga', sènga'. Olar kala ghâ' sangghâr kabbhi bhâkal nyengnga'. Mongkar Nakir nokol sè dâlâ ta' nga-onga'. Ra, sossa kabbhi. Toro' ta' man-toman. Pon, mandhâr pottrana ajunan soleh solihah. Mè' ètemmo jhâ' soleh solihah, ajâgâ bhâjâng lèma bâkto. Amin. Ta' karo ana'na sè abhâjâng, eppa'na bân embu'na abhâjâng kèya. Makè ana'na sè nyeng-nyeng ro abhâjâng, eppa'na bân embu'na ta' abhâjâng. Parcoma. Mandhâr dhâddhi na' poto, na' poto sè tako' dâ' Allah. Amin, Allahumma. Demikian yang bisa kami sampaikan. Sajjhâm lebbi, Bu. Sajjhâm lebbi. Korang ngonjhâng dhibi'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa awsil thawaba ma talawna wa ma qara'na wa ma amilna hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilan li hadrati nabiyyina wa ila jami' arwahi abaina wa ummahatina wa ila hadratil marhum Kiai Muhammad Nasib Zain. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi karamati Kiai Haji Nasib Zain an taj'alana wa jami'al hadirina min ahlis salamah wa min ahlis syafa'ah wa min ahlil jannah wa adkhilnal jannata ma'as sabiqinal awwalina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wakhtimna bi qauli la ilaha illallah. وارحمنا إذا صرنا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kepada beliau yang mulia Kiai Haji Kholil Yasin Kokop, Bangkalan, Madura, Jawa Timur, kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Semoga dan semoga segenap tamu undangan yang hadir akan dinilai ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dengan berakhirnya pembacaan doa, maka berakhir pula jumpa kita di siang hari ini dengan berucap, "Kalaupun ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Semoga umur kita panjang dan semoga kita berjumpa kembali." Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.